Assalamu alaikum dostlar, bu Karakol TV kanalı. Bağlar men tanıştırалы. Kança kan erkek torpaq? Ya. 34. Kança berişti ja? Ya. Kança berişti? Erkek men 35 bersem 36 dep bergenmisiz. Az 34 ga berse olasar. Bulçu urgaçı. Bul kança kan? 33. Ökönü bir 30'dan berse olasar. Berbeyser. Kançadan kan ya koy ata? 12 jarımdan? 12 jarımdan ıldığı yok. 11'den beri. 11'den beri ötset, 11 jarımdan beri çalçıda ikansınlar ha? Rahmat. Koylar kançadan kan yaşap? 15. 15'ten? Ettiği жақшыken. Hazır torpoq, uy, dumbaları kanalga çıktı. Hazır şu koylardı bir sıyra tartıp berip, anan жылқы жақты bir görsek жақшы olmakta. Kança ekan ya aka? 50. Елу көкөн ушултай бою жакшы экен. Чоң көчкөр канча экен я? Я. 30. Жакшы экен, чоң көчкөр 30га. 30'ga. Kişi az, maldın ötümü de az okşayt. Bağlar keskin biraz ıldıylay başladı. Kança ekan koy yaşıp? 14. Ya, yaş koy 14. 11'ge verse olçuday koy ekan. Biroq biraz qarğanırak kodap koydum da. Kançadan kan ya torpoqlar şop? 33'ten. Urgaçı? Жоқ, men urgaçı men erkek. Erkek. Ekönü kançadan beresiňer? Erkeklerin. 32'den. Qoğuz muzon Israilç. Kança kan ya apa torpoq? Urgaçı? Erkek. 28 iken kişinin az maldın ötümü de az okşayt degen oy keledi. Kança sıra otasın? 35 kere. Asfallah. 34 köken. Biroq butlar uzun. Bunday жақшы ekan. Mingi chatdi Israilch. Qancha sıra otasi? 70. Qanchaga berib solasыңар? 65 ga. Jabdықтарын alып qolasыңар. Жақшы ekan. Zaptığından olsa 75 olup gitti. Жақшы ekan. Sizlerki kançadan ekan ya aka? 100. Pulunu menen mi? Pulunu menen 100. Mingi chat. Жақшы ekan 65 ga deyt. 60'ga da berçide ekan. Pulunu menen uşul. Boz beğeni sırayla. Kança ekan ya o? Kança ekan? Pulunu menen mi? Aygırdan kaçkan. Kulunu urgaçı. 3 yaş. 3 lira aytadi. Ya. 105 de adam. 1 kaçtı.
Жақсы екен, бірінші туттағы боз екен. Құлыны да құрғач екен. 105-ке дейді. Құрматты тұғандар. Çoğun uylarda bir görüp koyalım. Kança ekan ya uy? Doları 85. Oyunda kaldı. Elini saldı. İşte böyle var. Dördüncüsü. 80 ekan, 80 ekan. Kança ekan ya dost? Muz olsun mu? Kançançı tut bu? Kança 7-8 litre beret. 80'ge oylanıp kalasınlar. Kança ekan ya bu baylanğanı? Sağım bu? Boz bu? Kançançı tut ala onu bu? Kança ekan bu? 15 lira adam. 110'dan ıldı oylanasınlar. Жақсы екен. Қанша екен, иә? Қарасам, жарма беріп қалады. 45-ке берсем. Түлеген қараңжан орықчан екен 45-ке дейді. Малдың есі тарынбасын, факты айтадым да. Қаншадан екен, иә? 70 бергенде 70-ке граммда татып айт. Шормат туғандар. Мына уй аябай көп екен, айланайын мына. Бүгін кел уй алып алсаңар болчудай болмок. Еркек торпақтар қаншадан екен? 35-тен қаншадан берішті? 38'den bolçken kırık 35'ten verem deydi. Kança ekan ya erkekler bak ya? Ulduylagan sayın bağlar götürülür. Kaçada? Kança ekan ya erkekler bak? 40. Bundan sonra tavarını eviti cevap ekan da. Bu kaçardı sırayla. Kança ekan ya bu kaçar? Doları 60. 9 ay. Жақсы екен, 9 ay болар 60 ekan. Biroq kevete geç biri son ekan da özü de çoğ. Birisiz onu baksa bileygenilde. Bu kovalçıda ekan da. Bu kança ekan ya şef kaçar? 65 lira. Alçı olsa qaytib görmüyorsun bana. Gör atağız o. 65 60'ga oylanışatken 60'ga tatıqdı ele bakken kança ekan ya bunlar? 75 70 73 ekan. Şunday hurmatlı givriklerdi bir bayqap qo'yaylik. Do'stim qancha so'rab o'tasan? 27. Sen? Urg'achu? Torpaqlaring qancha ekan ya do'stim? Urg'achu? 33. Erkek muzo qancha ekan ya? 25. Qancha berishdi negizi? Erken bana 24 bergen berbe oldu. Sonumuz o. Emesteresi. Bidon. 3 muz alıp gelgen. Koyakti burası. Жақсы екен, рахмат.
урматтуу туугандар. Чөп базарга буйрса да азыр мындан кийин барабыз, өйдө чыгабыз. Азыр автоунаа базарынын бир сири айланып, андан кийин анан чөп базар жака өтүп, аяктан да бүгүнкү базар бааларын билебиз. Сиздер болсо биздин Каракол ТВ плюс жаңы каналыбызга катталыңыздар. Катталуучуларды көбөйтсөк, ошончо эл көп жакшы маалымат ала алат. Буга чейинки өзүңүздөр билген 7000ден ашын катталуучусу бар Каракол ТВ каналыбызды кандайдыр бир себептер менен жаап салышты. Эми биз кайра плюс деп жаңысын ачтык. Ушул каналга катталып, досторуңар менен бөлүшүп, анан дагы кандай тарталы, эмне тарталы ойлоруңарды бир 5-6 сөздөн турган комментарий жазыңыздар, поделиться кылыңыздар, чыгып активдүү көрсөтүңүздөр. Рахмат.